Partidu KHUNTO sei hili estrutura foun iha Kongresu Nasionál Partidu KHUNTO nian ba dahaat. Vise-xefe bankada KHUNTO, Luis Roberto, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira sesta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál, relasiona ho Kongresu Nasionál Partidu KHUNTO nian, ne'ebé sei realiza aban, loron 20 to'o loron 21 fulan Abríl tinan ne'e. Ami prepara ne'e kuaze iha fulan, mas fulan kotuk kedas, ami komesa halo konferénsia munisipál nian, Partidu KHUNTO nian, munisípiu hotu-hotu, ami estabelese hotu tiha ona. Hanesan halo reestruturasaun ida ba iha ami-nia kuadru polítiku sirkulu nian, ya, komesa husi suku, aldeia, postu, to'o munisípiu, ami prepara hotu tiha ona. Depois agora, ami preparadu ne'ebé atu kongresu iha, kongresu ba dahaat nian iha dia 20 aban. Kongresu. Diskusaun kona-ba iha kongresu ne'e, normalmente ita, primeiru ita ko'alia kona-ba iha estatutu ne'e. Tanba estatutu maka nu'udar giaun ida be atu jere partidu ne'e rasik. Entaun, primeiru kongresu ne'e ita ko'alia kona-ba estatutu, atu kria estatutu balun. Ne'ebé maka artigu balun ne'e presiza sofre alterasaun, balun ne'ebé maka mantein, ida-ne'e, orsida sei iha diskusaun iha kongresu nia laran, mak foin ko'alia. Inklui eleje estrutura foun. Sin. Tanba estrutura kada partidu ne'e ninia mandatu mak to'o tinan haat, ne'e. To'o tinan haat. Entaun, ita bele dehan katak dehan estrutura anteriór ne'e ninia mandatu ne'e remata ona. Entaun agora atu hili fila fali foun. Hili fila fali foun. Para hodi asume fila fali komesa 2024 até 2028. Ida-ne'e maka atu realiza Kongresu Nasionál ba dahaat nian, Partidu KHUNTO nian iha aban, rol bai. Deputadu ne'e realsa, iha kongresu ne'e sei partisipa husi kuadru partidu nian, kada munisípiu ema na'in 50, inklui bainaka espesiál husi líder nasionál, posibilidade Sekretáriu-Jerál Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, no Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, sei partisipa iha kongresu refere. Sira husi munisípiu partisipa. Ita hatene katak baze ba partidu ida ninian, hotu-hotu ne'e iha baze munisípiu, kan territóriu Timor ne'e hotu. Entaun, ami ne'ebé kuadru nasionál ne'e sempre iha halo, hatene ba ita-nia kuadru sira iha kraik, hodi bele partisipa. Partisipa maka kada munisípiu ida 50 pessoas. Kada munisípiu. Inklui RAEOA. Entaun, ami preparadu tiha ona. Ita-nia, ami-nia kuadru polítiku sira atu mai partisipa iha kongresu ne'e mós, balun ohin ne'e tama tiha ona mai Dili laran ona. Ne'ebé hein karik loraik ne'e bele tama hotu ona. Tanba ami komesa kongresu ne'e iha tuku 8 dadeer-saan, iha Delta Nova. Karik sei konvida. Bainaka espesiál sira maka hanesan ita nasaun, mak primeiru maka ami konvida maka ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Doutór Horta, sei partisipa. Depois mós Doutór Mari, Doutór Lu, kona-ba ita-nia líder ba nasaun ninian, aman ba nasaun nian, fundadór ba nasaun nian, ami konvida hotu, inklui lideransa partidu polítiku sira hotu-hotu. Ba mós ba entidade, hanesan igreja, ba mós hanesan iha sosiedade sivíl, ba mós be iha filiada sira ne'ebé maka hanesan iha. Kona-ba lista kandidatura, sei fila fali ba kongresista sira mak sei deside, tanba kuadru nasionál labele deside mesak, maibé sei kolabora hamutuk ho kuadru sira husi munisípiu, hodi hili prezidente partidu, sekretáriu-jerál, no estrutura partidu nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.